Yam uas Vajtswv tau hlub peb pab peb ib lub xyoos dhau los, nws yog tus uas tab ncuab thiab pub rau peb txhua tus. Yog li tsim nyog peb los mus tshawb tej koob hmoov uas Vajtswv ua rau peb lawm, es peb los mus tsa suab nkauj qhuas Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug. Peb cov ntseeg sawv daws, nyob hauv lub ntiaj teb no muaj ob hom neeg uas tsis txawj ua Vajtswv tsaug, muaj ob hom neeg xwb. Raws li kuv xav ces nyob hauv lub ntiaj teb no tsuas yog muaj ob hom neeg uas tsis paub ua Vajtswv tsaug. Peb xav yog cov twg? Ob hom neeg ntawd yog cov twg? Tsis paub ua Vajtswv tsaug. Muaj tej tug yuav xav tias yog cov neeg tsis ntseeg, muaj tej tug xav tias yog cov neeg ruam, tsis txawj hais lus, tsis ntse, tsis paub ib yam dab tsi. Tab sis Vajtswv txoj lus tias tag nrho tej yam uas nyob saum nruab ntug, qaum ntuj, hauv ntiaj teb, hauv tiv txwv, hauv qab tiv txwv los yuav tsa suab qhuas Vajtswv, tej noog tej tsiaj los yuav qhuas Vajtswv. Tiam sis thaum kuv los tshuaj no ces kuv pom tias muaj ob yam uas tsis paub ua Vajtswv tsaug. Ob hom neeg ntawd yog tus neeg uas tuag lawm thiab tus uas tsis tau yug los. Cov neeg uas tuag lawm, xaus lawv lub neej thaum tseem ua neej nyob ntiaj teb no lawm, lawv yuav tsis paub ua Vajtswv tsaug lawm. Lawv mus pw, tos, so, txog hnub Vajtswv tsa lawv sawv rov qab los, lawv thiaj li yuav paub ua Vajtswv tsaug ntxiv. Cov neeg uas tsis tau yug los, lawv yeej tsis paub ua Vajtswv tsaug. Yog li kuv tig rau peb cov ntseeg lub neej sab ntsuj plig los ib yam. Yog tus twg zoo li ib tug ntseeg uas lub neej twb tuag sab ntsuj plig lawm, ces tsis txawj ua Vajtswv tsaug ib zaug li. Yog hais tias koj lub neej sab ntsuj plig ntawd koj txoj kev ntseeg twb tsuag lawm, txias lawm, tsis ciaj lawm, zoo li lub cev tuag lawm xwb, zoo li pawg pob txha qhuav qhawv uas Vajtswv coj Vajtswv tus tub noob neej uas yog Exekees mus pom nyob hauv Exekees tshooj 37 ces cov pob txha ntawd yuav tsis txawj qhuas Vajtswv lawm. Yuav qhuas tau Vajtswv, yuav ua tau ib poj neeg coob coob los mus ua Vajtswv tes hauj lwm thiab qhuas Vajtswv ces yuav tsum raug muaj Vajtswv txoj lus, muaj Vaj Ntsuj Plig rov ciaj sia xwb thiaj li paub qhuas Vajtswv. Nyias tshuaj nyias tus kheej ib lub xyoos dhau los yus puas yog ib tug neeg uas tuag lawm, yus thiaj tsis txawj ua Vajtswv tsaug. Ntxiv mus, cov uas tsis tau yug los yeej tsis paub ua Vajtswv tsaug. Muaj tej cov me nyuam nyob hauv niam plab lawv yeej txawj zeem paub, koj hu nkauj lawv yeej txawj paub, yeej txawj paub ntuas taw, yeej txawj paub phov, nti cug yos hauv niam plab tab sis tsis tsa ncauj ua Vajtswv tsaug tau. Tsuas yog tus uas thaum nws yug los lawm nws thiaj txawj ua Vajtswv tsaug. Yog li peb cov ntseeg, yog hnub no leej twg tsis tau yug los ntawm Vaj Ntsuj Plig, tus twg tsis tau yug los ntawm Tswv Yexus cov ntshav, txhob vam hais tias yuav ua tau Vajtswv tsaug. Txawm yog nej yuav tuaj hov nej tej rooj hauv lub tuam tsev li mục sư Nguyễn Hữu Vinh hais, peb yog cov neeg uas tuaj mais nkev trong nhà thờ, peb yog cov tuaj koom pe hawm zoo li lawv caw yus mus koom noj ib lub rooj dab tsi, yus tsis muaj ib qho feem yuam dab tsi, yus tuaj txog tsuas paub lawv hu nce rooj ces nce rooj, noj tas ces tsis tas sau tawm rooj mus lawm xwb. Lus Nyab Laj tias không có một trách nhiệm, không có phần sự gì hết. Tuaj li luag caw yus tuaj ib tug qhua, zaum kom tas sij hawm thiab yus rov yus lawm xwb no ces peb yuav tsis paub ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd kuv xav tawm rau peb phom txog ob hom neeg ntawd ntawm sab nqaij tawv, tus tuag lawm tsis paub ua Vajtswv tsaug, tus uas tsis tau yug los kuj tsis paub ua Vajtswv tsaug. Yog yus sab kev ntseeg sab ntsuj plig no tseem muaj Tswv Yexus, yus txoj kev ntseeg no tseem ciaj sia tiag tiag, yus thiaj yuav paub ua Vajtswv tsaug. Yog yus tsis tau yug los ntawm Vaj Ntsuj Plig, tsis tau yug los ntawm Tswv Yexus cov ntshav, ces yus tsis muaj Vajtswv ces yus kuj tsis paub ua Vajtswv tsaug. Txawm yog yus yuav tuaj yus hauv no los yus yeej yog tus nqa npe tias ntseeg Khristas, tab sis twb tsis yog sống hauv Tswv Yexus. Yus maj zeeg hais tias Cơ Đốc nhân tab sis không sống trong Chúa Cơ Đốc. Lo lus Cơ Đốc mas yog Tswv Yexus. Yus nqa npe tias tus ntseeg Yexus tab sis yus tsis ntseeg, tsis ciaj hauv Yexus. Yog li tag kis no kuv xav coj peb tab tom ncaj rau hnub xiab 1 hli 1 2023, peb los mus ua Vajtswv tsaug kom tas siab. Kuv coj peb kawm ntu Vajluskub nyob hauv Phau Ntawv Nkauj 138 nqe 1 mus tas nqe 8. Tus sau no thiab Vajtswv txoj lus, Vajtswv tus dej siab yog xav kom peb yuav tsum tas siab ua Vajtswv tsaug. Vim koj thiab kuv peb sawv daws tseem tab meeg hais rau sawv daws hais tias tseem ciaj siab, tseem nyob ntawm no, es peb yeej tseem txawj ua Vajtswv tsaug. Kuv peb yuav ntseeg txhua tus, puav leej yuav tau cawm dim, puav leej yuav tau yug los ntawm Vaj Ntsuj Plig, los ntawm Tswv Yexus cov ntshav uas nqes saum ntuj los hauv ntiaj teb no, tuag saum ntoo khaub lig pab peb lawm. Peb yeej yog cov neeg uas paub ua Vajtswv tsaug. Yog li Vajtswv xav kom peb yuav tsum tas siab, txhob yog ntawm ncauj. Yog li kuv tis tus npe ntawv rau peb hais tias tas siab ua Vajtswv tsaug. Muaj peb yam rau peb xav. Nyob hauv nqe 1, Vajtswv xav kom peb yuav tsum tas siab ua nws tsaug. Vajtswv xav kom peb yuav tsum tas siab ua nws tsaug. Nyob hauv nqe 6, Vajtswv xav kom txhua tus lossis txhua hom neeg yuav tsum ua nws tsaug. Thiab qhov kawg yog nyob hauv nqe 2 mus tas nqe 5, nqe 7 mus tas nqe 8 qhia rau peb pom txog tus uas tsim nyog peb ua tsaug, tus uas tsim nyog rau peb ua nws tsaug. Saib yog leej twg? Peb yuav saib ib qho zuj zus mus, peb saib qhov ib. Vajtswv tus dej siab yog xav kom peb txhua tus yuav tsum tag siab ua nws tsaug. Kev ua Vajtswv tsaug yog ib qho uas tseem ceeb heev. Lus Nyab Laj qhia tias yog ib qho uas qhia rau luag paub tias yus loj txaus, yus yog tus neeg uas tsis vô ân, txhais tau tias tsis hnov qab luag txiaj ntsig. Vajtswv twb coj peb nyob ib lub xyoos dhau los, peb thov thov Vajtswv tiag, Vajtswv thiaj tshem tej kab mob tu zuj zus thiab tej neeg los tsis tuag pes tsawg lawm, txawm yog raug mob los yeej tiv tau. Txij lub hli peb hli plaub los mus lawm peb thiaj li tau kev los mus pe hawm Vajtswv ua ke, muaj tej rooj txhawb siab tej rooj ua Vajtswv tsaug. Nyob rau lub xyoo 2022 dhau los kuj muaj ntau yam kev txawv txav kev noj haus nce siab, txhua yam qauv hloov ua rau peb yuav luag nyob tsis tau. Muaj tej tug tsis pom qab yuav ua neej li cas. Peb ua neej nyob rau tiam uas luag hu tias công nghiệp hóa, hiện đại hóa, peb mus twg peb puav leej xav caij tsheb lawm xwb, tiam sis muaj tej ntu sij hawm thooj nkaus li peb xav taug kom tau lawm thiab. Tab sis Vajtswv pab peb vab hla dhau 2023. Peb los mus nyob rau 2023 lawm, peb hla tau dhau lub xyoo 2022 lawm, yog ib qho koob hmoov zoo uas peb yuav tsum ua Vajtswv tsaug. Tab sis Vajtswv hais tias ua tsaug xwb tsis tau, yuav tsum tas siab. Vajtswv txoj lus hais li ntawd yog kev ua Vajtswv tsaug yuav tsum yog tawm hauv nruab siab tuaj. Lus Nyab Laj tias phải đến từ tận trong đáy lòng, nơi sâu thẳm nhất, nơi mà Đức Chúa Trời ưa thích nhất, tias tawm hauv qhov chaw uas tob tshaj, peb Hmoob hu tias nruab siab, yam qhov uas Vajtswv xav nyob thiab qhov uas Vajtswv tab tom tswm. Kev ua Vajtswv tsaug yooj yim kawg, nej kuj yooj yim ua tsaug kawg. Muaj tej tus neeg yus ntxub iab ntxub daw, lawv txhob txwm coj ib yam dab tsi tuaj rau nej, nej kuj ntxub iab ntxub daw tsis xav, tiam sis ua txuj txais thiab ua txuj tias ua tsaug, tab ntawm ncauj xwb lub siab tsis xav. Nej to taub qhov ntawd mas. Tab sis ntawm peb thiab Vajtswv, Vajtswv tsis xav li. Vajtswv nyiam, Vajtswv haiv neeg, Vajtswv nyiam txhua tus uas yog Vajtswv me nyuam, txhob yog hu nkauj qhuas Vajtswv lub npe. Tuaj hauv no yus kuj hu nkauj, luag hu nkauj yus kuj hu, luag fij nyiaj yus kuj fij, tab sis yog qhuab yuam thiab ua li Nyab Laj tias hình thức bề ngoài, li kab li cai xwb. Vajtswv tsis txaus siab rau qhov ntawd, yog li Vajtswv thiaj li cem. Vajtswv haiv neeg hnub thaud hais tias, Yaxayas tshooj 29 nqe 13, Vajtswv cem Vajtswv haiv neeg Yixalayees li no: Cov neeg no lub ncauj qhuas kuv, hwm kuv, tiam sis lawv lub siab tsis npuab kuv. Mathais tshooj 15 nqe 8 mus tas nqe 9, Tswv Yexus kuj siv qhov no los mus cem cov xib hwb qhia Vajtswv txoj kev cai, cem cov Falixais ib yam nkaus li ntawd. Yog li ntawd, nqe Vaj Lug Kub no txhais hais tias koj yuav hu nkauj qhuas Vajtswv, koj yuav ua Vajtswv tsaug, koj yuav coj khoom tuaj fij theej txhoj sib raug zoo nrog Vajtswv los xij peem, yam ntawd yuav tsum yog tawm hauv nruab siab tuaj. Qhov tob tshaj plaws uas Vajtswv nyiam nyob, uas Vajtswv paub tias qhov ntawd yog tseeb tsis cuav. Es txhob yog lub ncauj, txhob yog tshwm ntsej muag hauv no, txhob yog peb cev tes pab Vajtswv tes hauj lwm, tiam sis yog qhuab yuam ua kom tag cai. Li puas tas peb tus thov Vajtswv pab tej khoom hais tias peb muaj 67 tsev, tab sis peb yuav pab nyiaj rau Vajtswv lub luag dej num txog ib nws, ib nrab. Tab sis ib nrab ntawd kuv xav hauv twj ywm hauv siab thiab kuv thov Vajtswv tias Vajtswv ib nrab ntawd kom yog tas siab tiag tiag, tsis yog qhuab yuam, tsis yog ua kom lwm tus qhuas. Ces kuv xav koj twb txaus siab lawm. Yog li peb cov ntseeg sawv daws, peb ua txhua yam, ib lub xyoo dhau los Vajtswv pub rau peb, peb tuaj ua Vajtswv tsaug, peb thov Vajtswv, peb ua Vajtswv tsaug, puas yog tawm hauv siab tiag tiag tuaj? Li kuv hais nej, yus pw, yus tsim dheev los yus tseem cia siab, yus puas xav hauv siab, tsis tas koj yuav sawv los koj yeej xav twj hauv siab tias Vajtswv, kuv ua koj tsaug, koj pub tseem muaj zog, thooj nkaus li tsis muaj mob kuv tseem qoj cev tos, kuv tseem cia siab. Yus puas paub ua Vajtswv tsaug? Ntshai muaj tej tug twb tsis paub ua Vajtswv tsaug lawm thiab. Yog li peb cov ntseeg sawv daws thov Vajtswv pab peb. Vajtswv xav kom txhua tus uas yog Vajtswv cov me nyuam ua nws tsaug, tiam sis yog tawm hauv nruab siab tuaj. Tawm hauv nruab siab tuaj. Li puas tas peb nyeem nqe ciam tias, kuv lub siab cia li qhuas tus Tswv, tag nrho kuv lub cev cia li qhuas tus Tswv. Kuv lub siab cia li qhuas tus Tswv thiab nco ntsoov nws txiaj ntsim. Tseem yog kuv lub siab xwb, tsis tias kuv lub ncauj, kuv lub ncauj. Peb to taub qhov ntawd, yog tus sau phau ntawv Nkauj nws hais li ntawd. Vajtswv yeej xav hais tias txhua lo lus uas peb ua Vajtswv tsaug, peb qhuas Vajtswv yog tawm hauv nruab siab tuaj, ces yog yam khoom fij uas Vajtswv txaus siab. Nej nco ntawd yog là của lễ đẹp lòng Đức Chúa Trời. Thov Vajtswv pab kom peb paub qhov no. Ib lub xyoo tshiab los txog rau peb lawm, peb yuav tsum paub ua Vajtswv tsaug tawm hauv nruab siab tuaj. Qhov thib ob, Vajtswv tsis yog xav kom peb ua tsaug tawm hauv nruab siab tuaj xwb, Vajtswv xav kom tus loj tus me, tus hlob tus yau, tus neeg ntse tus neeg ruam, tus neeg muaj meej mom, tus neeg muaj diam vim, nyiaj txiag koob npe, yuav tsum ua Vajtswv tsaug. Yog li nyob hauv nqe 6 no peb lus Hmoob hais tias Vajtswv yog tus nyob saum qhov siab tshaj, tiam sis tseem nco tseem hlub txog cov neeg nyob qhov qis. Thooj nkaus li tsis tshua yog pes tsawg lawm, tab sis lwm nqe uas yog lawv lwm phau ntxhais mas lawv hais li no: Dầu Đức Giê-hô-va cao cả, Ngài cũng đoái đến những người hèn hạ, còn kẻ kiêu ngạo, Ngài cũng nhận biết từ xa. Vajtswv txoj lus no qhia tias txawm yog Vajtswv yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus los nws tseem nco txog cov niag neeg uas tsis muaj nqis dab tsi, cov niag neeg uas poob qis. Dua li ntawd cov neeg khav theeb los Vajtswv kuj pom tag huv tib si. Tiam sis muaj lwm phau ntxhais tias Vajtswv muaj peev xwm nqus ob hom neeg no los mus ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd thaum kuv los mus saib Vajtswv txoj lus no kuv thiaj pom tias muaj tseeb li ntawd. Ua cas cov neeg yug yaj hnub thaud txom nyem thiab pluag kawg nkaus li, lawv yuav ua cas muaj sij hawm paub tau tus Tswv es lawv yuav los mus ua Vajtswv tsaug thiab qhuas Vajtswv, tiam sis thaum tus Emanuel no los, tim tswv sawv cev ntawm Vajtswv los mus qhia qhov no rau cov neeg txoj nyej, cov niag neeg poob qis tshaj plaws, lawv xub paub Vajtswv, lawv xub tau txais Vajtswv koob hmoov, thiab lawv xub yog cov qhuas Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug tawm lub siab tuaj. Kuv xav tias peb yog cov neeg nyob nyab sab kuj yog cov neeg txom nyem tshaj, tiam sis Vajtswv kuj xub hu peb. Lwm haiv neeg lawv ntse tshaj, lawv muaj cov tiav siv, peb Nyab Laj yeej tsis tau muaj cov Hmoob twg yuav nto tiav siv xwb. Tab sis lawv lwm tsav neeg, lwm txoom Hmoob, lawv muaj cov neeg ntse tshaj, tiam sis lawv ho tau txais kev cawm dim tom qab peb thiab. Tsim nyog peb ua Vajtswv tsaug. Vajtswv xav cov neeg ruam ruam, cov neeg txom nyem, tsis txawj tsis ntse li peb no, li cov yug yaj los mus ua Vajtswv tsaug. Tom qab ntawd kuv xav pom li no thiab, Vajtswv xav kom cov niag neeg muaj meej mom, cov niag neeg uas muaj hwj chim loj tshaj yuav tsum ua Vajtswv tsaug thiab. Tej vaj ntxwv uas ua toom thoob nyob sab tim ub lawv yeej qhuas Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug. Thiab pom nyob Vaj Lus Kub muaj ib tug vaj ntxwv uas txawm yog nws khav theeb mus nto ntuj los Vajtswv txo nws nqe los mus qhuas Vajtswv. Nej paub yog tus twg? Tus twg? Nenpukanexales. Nej mus nyeem nyob Daniyees, Daniyees nej mus saib nyob rau hauv tshooj 4 nqe 19 mus txog 33. Thaum Nenpukanexales ua vaj ntxwv kav tag nrho tej teb chaws thoob ntiaj teb, nws muaj hwj chim muaj meej mom muaj nyiaj kub ntau, nws ua npau suav pom ib tug mlom kub lub taub hau hais yog nws ntag. Tom qab ntawd nws rov qab ua pom ib zaj yog toog hais tias ib tsob ntoo zoo nkauj loj mus nto ntuj, txiv txiv zoo rau txhua tus tib neeg nyob thoob ntiaj teb tau noj, tej neeg nyob thoob ntiaj teb tau los nkaum hauv qab tsob ntoo ntawd. Tab sis muaj ib tug tim tswv los muab ntov pov tseg, muab tsob ntoo ntawd phua ua tawm rau, tab sis tseg lub hauv paus ntoo muaj ib txoj saw hlau los khib cia nyob rau nram nruab nrag rau sawv daws pom. Daniyees txhais hais tias tsob ntoo ntawd yog koj ntag vaj ntxwv, koj muaj meej mom muaj hwj chim mus nto ntuj kav txhua yam, tab sis yog koj tsis txo hwj chim Vajtswv yuav ntov koj li ntov tsob ntoo no. Koj yuav mus nyob 7 xyoo tom hav zoov nrog tsiaj, noj zaub li tsiaj, rau tes rau taw dav li noog, tuaj plaub li tsiaj, mus txog hnub koj tsa taub mus saum ntuj qhuas Vajtswv, ua Vajtswv tsaug, Vajtswv thiaj pub koj xeev xwm rov qab los ua neeg. Nej nyeem nyob rau hauv tshooj 4 nqe 34 mus txog 35, kuv nyeem rau peb mloog li no. Daniel tshooj 4 nqe 34 mus tas 35 hais li no: Vaj ntxwv hais tias, thaum dhau xya lub xyoo lawm, kuv tsa qhov muag ntsia saum ntuj, kuv rov feeb meej, kuv thiaj ua Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus tsaug. Kuv qhuas thiab ua rau Vajtswv tus uas muaj sia nyob mus ib txhis tau koob meej. Vajtswv yuav kav mus ib txhis, thiab nws lub teb chaws yuav nyob ruaj nreeg mus tsis paub kawg. Nws suav hais tias neeg ntiaj teb tsis tseem ceeb dab tsi, cov tim tswv saum ntuj ceeb tsheej thiab neeg ntiaj teb puav leej nyob hauv nws lub xib teg. Tsis muaj leej twg muaj cuab kav cheem tau nws, tsis pub nws ua raws li nws lub siab nyiam, lossis nug hais tias nws ua dab tsi. Tom qab ntawd nws thiaj rov qab los ua vaj ntxwv dua. Peb pom tej no peb thiaj paub hais tias Vajtswv muaj peev xwm siv cov niag neeg tsis txawj ntse los mus ua Vajtswv tsaug. Vajtswv muaj peev xwm siv txhua yam nyob hauv lub ntiaj teb Vajtswv tsim los mus qhuas Vajtswv. Vajtswv kuj muaj peev xwm txo cov neeg muaj meej mom li vaj ntxwv rov qab los mus qhuas Vajtswv. Txawm yog nws khav theeb dhau, Daniyees hais li ntawd lawm tab sis nws tsis txo hwj chim ces nws ncig mus ncig los ntawm nws tej loog no ces nws khav theeb heev, nws tias, Kuv tus no thiaj keej ces luag tseem muab nws raws tsis pub ua vaj ntxwv lawm. Tab sis niaj hnub no tsis lam muaj ib tug tib neeg twg cia li chim chim tias ib tug ua vaj ntxwv ces koj cia li mus raws nws nyob hav zoov tsis pub nws ua vaj ntxwv. Ntshai luag tej npaum vem, luag tej tub txib, tub teg tub taw tub rog yuav muab cov neeg ntawd tua pov tseg. Tab sis peb tsis to taub, vaj ntxwv Nenpukanexales muaj hwj chim npaum li ntawd lub sij hawm lawv cia tsis yuav nws tej tuav xam nrog nws, cia tsis yuav nws ua vaj ntxwv, lawv cia li raws nws, nws kuj cia li mus nyob tom hav zoov hais tias Vajtswv ua xwb. Tsis muaj leej twg ua tau. Vajtswv txo tus twg lub hwj chim poob nqis, txawm yog ib tug nyuag me nyuam hais xwb los koj chim chim ntshai koj, koj chim chim poob koj hwj chim. Yog li ntawd Vajtswv thiaj siv cov vaj ntxwv, cov neeg muaj meej mom loj los mus qhuas Vajtswv. Li nyob hauv nqe 34 thiab 35, peb pom vaj ntxwv Nenpukanaxales yog ib tug vaj ntxwv uas tsim nyog phem los yeej txawj los mus ua Vajtswv tsaug. Yog li hnub no Vajtswv kuj xav kom peb txhua tus yuav tsum ua Vajtswv tsaug. Tsis hais cov neeg poob qis tshaj, cov neeg khav theeb tuaj mom li nyob nqe 6 los Vajtswv muaj peev xwm tshua lawv nqis kom lawv los mus ua Vajtswv tsaug. Yog li no, hnub no thov Vajtswv pab peb, yog leej twg ho xav hais tias yus keej heev yus thiaj nyob dhau ib lub xyoo, yog yus tsis keej no ntshe yus twb tuag lawm no mas ceev faj na. Yog Vajtswv yuav tshua nej nqis, nej los mus ua Vajtswv tsaug. Kuv hais rau nej tias kuv ua Vajtswv luag dej num lub xyoo 2022 dhau los, muaj ntau yam kev txawv txav. Muaj tej tsam hauj lwm ntau dhau yus pheej hais rau yus lub siab tias tsis ntau, tsis ntau, kom yus txhob plawv dhia ceev, nyob tsam yus huyết áp tăng ces yus leeg ntshav tu ces yus tuag. Muaj tej lo lus tsawm phem phem tuaj, muaj tej tus xib hwb thawj coj hu phem tuaj, yog koj tsis ua siab ntev ntshai yus tuag. Muaj ntau tus xib hwb nhồi máu cơ tim, tai biến mạch máu não, mus phua tuag dhau tam sim neej. Muaj ib tug tub kawm nyob rau pab rau nyuam tawm plaws los ua hauj lwm tsis tau los ob xyoos tuag kiag tso poj niam me nyuam nyob, me nyuam nyuam los 1 xyoos, poj niam nyuam 20, 30 xyoos nyob cia. Nws yuav muaj 28 xyoo tuag dawb vim tej yam ntawd. Kuv mus ua Vajtswv hauj lwm tsav tsheb mus los muaj ntau zaug yuav luag sib hluav, yuav luag sib hluav, tab sis yus nco tias Vajtswv pab. Yog kuv khav yus, yus lam yus tsav tsheej, yog yus cav tsis tsheej mas ntshe nrau tuag lawm no ces Vajtswv kuj yuav tshua kuv nqis, yuav ua ib yam dab tsi tas kom kuv los mus ua Vajtswv tsaug. Es kuv paub qhov ntawd kuv thiaj ua Vajtswv tsaug. Yog Vajtswv tsis pab ntshe yus tsis muaj ua neej nyob lawm. Yim hnub Vajtswv txoj lus hais tias tus twg tau koob hmoov yim ntau, feem xyuam yim ntau, feem xyuam yim loj ces kev txhawj xeeb kuj yim ntau. Xalumoos hais li ntau, tus neeg tsis ntse dab tsi ua ib hnub los pw qaj kuv nyos tsis txhawj, tab sis yog tus neeg twg ntse dhau xav ntau dhau hmo ntuj kuj tsis tsaug zog. Nws haum nws Vajluskub hais mus tib si, tsis muaj ib yam dab tsi koj cia li tau dawb, koj nyob li cas koj yuav tau txais li ntawd. Es yog li peb yuav ua tau ua Vajtswv tsaug li nqe Vajluskub no hais tias cov niag neeg poob qis tshaj los Vajtswv nws kuj pub rau lawv muaj sij hawm ua Vajtswv tsaug. Cov niag neeg tsav hwj chim, cov niag neeg ntse tshaj, cov niag neeg uas nto koob nto npe los Vajtswv nws kuj yuav txo nws lawv nqis kom lawv paub los ua Vajtswv tsaug. Ntawd yog qhov tim ob. Peb rau qhov xaus, tus uas tsim nyog ua tsaug. Tus uas tsim nyog peb ua tsaug nws tsis yog sij hawm, nws tsis yog caij nyoog, nws kuj tsis yog leej twg, tab sis Vajtswv txoj lus tias tus Tswv uas yog Vajtswv, lus Nyab Laj tias Đức Giê-hô-va cao cả. Lawv hu Yehauva, lawv hu ua tus Tswv, tus Tswv ntawd yog Vajtswv Vaj Peb Leeg. Nws thiaj yog tus uas tsim nyog rau peb ua tsaug. Vajtswv vim nws yog tus Tswv ntawm txhua tus tswv, nws yog Vajtswv ntawm txhua tus vaj tswv, thiab nws yog tus vaj ntxwv ntawm txhua tus vaj ntxwv. Li puas tas hauv Nkauj 146 peb nyeem tus sib qhuas lawm, muaj peb theem. Nws yog tus Tswv ntawm txhua tus tswv nyob hauv ntiaj teb no. Nws yog Vajtswv ntawm txhua tus vaj tswv nyob hauv ntiaj teb no. Nws yog vaj ntxwv ntawm txhua tus vaj ntxwv nyob hauv ntiaj teb no. Yog li tus uas tsim nyog peb ua tsaug, Vajluskub hais nyob nqe 2 mus no ces yog tus Tswv uas muaj sia zeem nyob, yog tus uas tsim nyog peb ua nws tsaug. Cia li qhuas nws tag nrho kuv lub cev, kuv lub siab cia li qhuas nws thiab nco nws txiaj ntsig. Tus uas nws ntawd lauj yog Tswv Yehauvas, uas yog Vajtswv haiv neeg hnub thaud lawv hu hais tias yog Tswv Yehauvas. Yog peb tus Vajtswv uas niaj hnub no peb paub peb ntseeg hais tias muaj leej txiv, leej tub, Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Peb twb kawm lawm hais tias Vajtswv yog tus npaj teeb ciaj, Tswv Yexus yog tus tsim lub ntiaj teb no, Vaj Ntsuj Plig yog tus los mos yug mus yug los saum nplaim dej, tias Vaj Ntsuj Plig yog tus npam tus. Vajtswv Leej Txiv kuj yog tus teeb cia npaj kev cawm dim, Leej Tub yog tus los mus ua tiav, thiab Vaj Ntsuj Plig yog tus tswj ceev ces peb kawm Vajtswv txoj lus koob tsheej dhau los lawm, nej yeej paub meej qhov no. Yog li ntawd tus Vajtswv ntawd yog tus uas tsim nyog peb ua nws tsaug. Ib lub xyoo Vajtswv yog tus teem cia lawm tias peb yuav nyob mus txog thaum twg, muaj dab tsi tshwm sim tuaj, yam dab tsi Vajtswv yuav pub rau peb, Vajtswv teem tag. Txhua yam ntawd puav leej yog los dhau ntawm Yexus lub npe, thiab Vaj Ntsuj Plig yog tus ua ứng nghiệm rau peb txhua tus lub neej. Vaj Ntsuj Plig yog tus coj. Yog li ntawd tsim nyog peb yuav ua Vajtswv tsaug. Nyob hauv no muaj ntau ntau yam uas peb yuav tsum ua Vajtswv tsaug. Yog muaj sij hawm kuv mam coj peb kawm lwm tus npe ntawv lawm. Tej yam uas peb ua Vajtswv tsaug no ces thaum no kuv hais luv luv hauv no xwb, hais tias nws txoj kev hlub nyob mus tsis paub kawg, uas nws pub rau peb lawm. Nws yog tus uas ncaj ncees, nws pub nws txoj kev ncaj ncees ntawd rau peb. Nws lub npe uas muaj hwj chim loj kawg nkaus thiab nws txoj lus uas muaj hwj chim yog tej uas yug peb, cog kws tiv thaiv peb, tsim nyog peb ua nws tsaug. Ntxiv mus hauv no hais tias nws ua raws li nws tej lus cog tseg, tus twg thov nws ces nws pab tus ntawd, nws txhawb tus ntawd. Nws tseem ua li nws tej lus hais tseg lawm, nws hais li cas nws ua tiav li ntawd. Thiab nyob hauv nqe 10, nyob hauv nqe 7 nqe 8 hais tias nws tseem yuav ua tej hauj lwm uas peb pom thiab peb tsis pom, nws tseem yuav ua nws mus ntxiv. Yog li ntawd peb ua Vajtswv tsaug, lub xyoo 2023 no mus peb tsis paub tias Vajtswv yuav ua dab tsi. Có thể Vajtswv yuav pub rau nej muaj vaj muaj tsev zoo, Vajtswv yuav pub rau nej txom nyem dua los xij peem, tiam sis txhua yam ntawd Vajtswv tab tom tshua peb, lus Nyab Laj tias rub peb nqes kom peb paub ua nws tsaug. Yog li ntawd kuv ntseeg tias Vajtswv yog tus zoo, 2023 lawm Vajtswv yuav ua tej uas Vajtswv cog lus tseg rau nws lawm. Tus twg thov Vajtswv yuav teb, tus twg nrhiav yuav tau, tus twg khob Vajtswv yuav qhib qhov rooj rau nws. Thiab Vajtswv yuav laub lug txhua yam koob hmoov saum ntuj dhau los ntawm Tswv Yexus lub npe los rau peb txhua tus uas ntseeg nws tus tub Tswv Yexus. Thiab muaj ib lo lus cog tseg Vajtswv yuav ua tiav yog Vajtswv yuav tsa peb txhua tus uas mus nrog Vajtswv nyob los sawv rov los. Tswv Yexus yuav los tos peb mus nrog nws nyob. Cia siab ntsoov ua lub neej 2023 no mus hauv txoj kev cia siab, kev ntseeg, thiab kev vam khom Vajtswv. Vajtswv yuav txaus siab rau nej, Vajtswv yuav nyob nrog nej, yuav foom koob hmoov rau peb txhua tus kom peb tau txais kev noj qab nyob zoo, thiab tau txais Vajtswv tej koob hmoov mus kom peb txhua lub sij hawm peb có cớ mà tạ ơn Chúa, peb muaj tej keeb tiv los ua Vajtswv tsaug. Thov Vajtswv foom koob hmoov.